Le temps passe et toute cette neige commence à me ronger l'âme. Les jours vont et viennent, mais il y a longtemps que j'ai perdu le compte sur la juste date. Était-ce un jeudi, un lundi? Était-ce vraiment important après tout? Je m'enfonce lentement dans la folie de toute façon. Ces derniers temps, je me suis mise à construire intensivement, presque comme une hystérie, comme si je désirais m'isoler de cet hiver éternel. oh oui, je me suis dit, mais pourquoi ne cherches-tu pas un biome sain, y construire une maison, une vie, exister dans l'ignorance? Mais mon sort était lié au portail des naissances. Dans le cas ultime où, un jour, je reverrai des humains. Je me devais de rester. Il n'y avait pas d'autre choix. J'ai aussi pensé abandonner mon passé, disparaître de cette terre corrompue. Oh, mais j'ai malheureusement essayé. Mais à chaque fois, je me suis réveillé dans mon lit, bien en chair, bien vivante, à maudire cette existence, comme une malédiction. Je ne pouvais pas mourir, me soulager de cette miséricorde qui me pourrissait de l'intérieur. Une nuit, j'ai rêvé que je volais, que je pouvais voir toute la grandeur et la taille de mon château. Toute cette pression morbide m'avait fait construire une immense structure qui me servait désormais de cocon. Dans cette zone protégée, je survis en toute sécurité, sans jamais avoir peur de la nuit. Et plus le temps passe, plus ce cocon s'élève vers le ciel, comme si je désirais reprendre les cieux, comme un pied de nez au dieu dragon. La folie gagnera peut-être mon esprit. J'hallucine parfois des gens. Je sais que c'est mon désir de revoir des humains qui me fait croire que cette personne qui m'espionne depuis des mois existe vraiment. Mais ce n'est pas le cas. Elle existe que dans ma tête. Elle est le fruit de mon imagination. La somme de mes solitudes, mes angoisses et de mon désir pervers de ne plus être seul dans cet hiver éternel. Je pense devoir me résoudre à faire une place dans mon cocon à ces villageois mutants qui squattent à l'extérieur. Je préfère cette idée que de vivre ma solitude et mon angoisse seul à jamais, enfermé dans mon cocon. Chevauche dans la...